Est-ce que ça va? Ça va bien, bébé. Wambaye neza. Merci, bébé. Merci chérie wangu, unapendeza sana Fana kabisa gentleman. Ambara neza kugira ngo ninzi wanyu bingaragare neza. Vraiment, mimi nafurahi sana gisu na kia vraiment ngalaba sasa yangu. Uza matsiko mfite kugira ngo ngeri wanyu. Nabo nagisi biko banakongoya sana. Bashaka mbona. Twende kwa sababu tusichelewe chérie wangu. Twende. Umva chérie. Mbabari, sibyo? Mbabari uyu munsi ari ngiye kubera umushoferi. Be, mbabarira kubera umushoferi. Kweli? Mbabara kubera umushoferi umunsi. Sibyo? Sawa, chérie. OK. Merci. Merci, chérie. Oui. Nishimye cyane kuba waje kuntwara. Namye, chérie. Chérie. Oui, chérie. C'est le munsi wacu kabisa. Vraiment watafurahi sawa watakuona. Chérie bakwambie sentir. Niko sawa. Niko sentir chérie. Wingire. Merci. Chérie. Merci, chérie. Mba rero kamubwire rero. Reka tugere mu rugo rwacu noneho. Nzaguhata keya. Urumva? Nzajye nguhera. Ngenda heka. Se chérie bura tuzabyara nk'abana bangahe? Batanu. Waretse se babiri chérie. Chérie mimi napenda watoto. Sha. Pita matsiko. Yo kubona ndagera iwanyu kabisa. Chérie, ima ngwe inanifanania ya. Chérie, shibamshaga. Shibamisha tumukamate. Oya mwihorere. Chérie. Ya ntabwo natwara umuntu umeze kuri chérie. Anafanana naye sasa. Umeze kuri wa mutwaro ntabwo wabonye ko ari umunyarusange. Kandi basanga utamubonye bebe. Mais chérie. Wenjo maniko naye ama mina misisikie bien. Ariko chérie. Sasa nyinyi mnaangalia kama tu kumasura tu mnaona uni wa rusange. Sasa chidake kwa. Umva kubwire chérie. Abanyarusange ni butarubazi. Ni abantu b'abagome babi muri aka karere nibo bantu bahungabanya umutekano urumva ni abantu amahirwe nuko tubareba tugahita tubibwira naho ubundi bazana tumara kubo twebwe make kupitia matipe zabo za mabichwa ndio mnaona kabisa mnayua huyu ni mtu meko hivi. Umva kumubwire chérie. Wenda utagira ngo ndi umuntu w'umugome make mukona mtu kupitia kichwa mnaona ni criminal ndio. Umva chérie. Wenda utagira ngo ndi umuntu mubi sibyo. Ese nk'iki kira kigore tugitwaye twagira imbere tugahura na barriere urumva twasobanura ngo iki ko baduhata ibibazo bakagira ngo dufatanyije n'abanyarusange ubugome bwabo urabyumva neza Mais chérie, est-ce qu'on a kama ule mama ni mamangu moko asema? Ngo wiki est-ce qu'on a yua ile uvuze ngo chérie mamangu na mchamba sana si ndio unajisikia uko bien kabisa kumtukana mamangu unasema hivyo nataka kweli si ndio ni wese koko ule ni mamako mko mtarajwa mko asema vile uzoya wawe papa rena nuse ni mama wako kutambeshe koko kwanza ngoya kwa nikuonyeshe unose ugiye chérie umva ko toka mgari yangu toka toka hauna hai. Merci sana kabisa kwa kunonesha vraiment kitu ye. Na kwanza mimi singe hata siportaka kibwana saki we. Sia hauna haya. Kujije tu hata sema jua masura. Ona asura we. Singe ngwambie petit conseil mon ex chérie. Wende ujangali mukio kwenu. Ujulize wewe peke kama ushawa umba mtu. Hauna haya. Ona kile kisura kako kwanza kinaogopesha dunia. Wewe ni sisikie tu unaniita. Kisura kyako. We ukaangalia watu unaanza wanakufurahia kwa lolo sura lako loko nalo. Nyama utaka wewe koroboyo. Shia. No jirani mbabazi. Usicheze na mie. Ako. Ariko se shele. Ariko ndo wale sasa kwa. Kandi.